Pisinisi ni kawa iTaukei kei na kena yalomatua. Na Vakariba Malamala ena Viti FM. E kamica, qai kati. Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka na sema tu mai ena siga levu ni veiqaravi nikua, ena aua vakarautaki na Vakariba Malamala ena siga levu ni veiqaravi edaidai. Vakayagataki beka tiko na vakasigalevu, ni bula vinaka mai na koro, ni sema tu mai ena siga levu vinaka nikua, so beka ra cabe tu mai wai, carubi tu na tatavu ena siga levu edaidai. Vakabula tu yani ena wasa ni gauna ni Vakariba Malamala ena siga levu vinaka nikua. Vakabula tale ga na veivale ni volavola ena kena vakayagataki tale tu ga ni vakasigalevu, dua toka na kena cegu lekaleka ni bera ni tomani na ikarua ni veimama ni siga ni qaravi itavi ena siga vinaka nikua. Vakabula tale ga vei kemuni na draiva ni veitolili, o ni sema tu mai ena siga levu vinaka nikua. Noda vulagi ni Vakariba Malamala, da vakavinavinaka ni tiko vata kei keda, turaga tau, na turaga na iliuliu ni dua na isoqosoqo qo se dua na club toka i Toka, na Boys ni Lau, da sa na vakabula sara mada vua vei turaga tau Jone Niubalavu ena siga levu vinaka nikua. Turaga tau, ni bula vinaka. Bula vinaka Taumika, ni bula vinaka na vakarorogo mai. Ni vakamacalataki kemuni mada, na vanua ni cavutu mai kina kei na veiqaravi o ni veiqaravi tu kina ena gauna oqo. Vinaka vakalevu Taumika, au cavutu mai na koro vakaturaga o Tovu, Totoya mai na Yatu Lau. Gauna oqo au draiva tolili tu ga vua na kabani levu na Tiko Kece. Sa dina. Na ulutaga veitalanoataki ena siga levu nikua vei kemuni na veiwekani o ni sema tu mai ena aua ni Vakariba Malamala, na bisinisi ni taukei kei na kena yalomatua. Turaga tau, draiva tiko ena tolili, veiqaravi tiko ena kabani vakarautaki na Tiko Kece Taxis. Cicivaka tale tiko ga e dua na nodratou isoqosoqo ka vakatokai toka na Boys ni Lau. Au qai vaqo, sobo, sa dua tiko na isoqosoqo na Tiko Kece Taxis, ratou qai fomtaka na turaga tauvu qo mai Lau e dua na nodratou isoqosoqo vakatokai toka na Boys ni Lau. Turaga tau, ni vakamacalataka sara mada na isoqosoqo se na club qo na Boys ni Lau. Vinaka vakalevu Taumika. Soqosoqo qo e mai bucini tu ga ena levu na soso yaqona keimami vakayacora toka ga ni suka mai na draiva. Sa dina. Ena so na yakavi, so na bogi keimami mai sota veitalanoa tu kina. Ni mai bucini tu kina na isoqosoqo qo. Bucini tu ga me vakarawarawataka tu na neimami veitalanoa ena veisiga. Kauta tale ga mai vakavoleka na veiwekani. Keimami veiwekani voli kina. So na gauna da veirai tu ga, da sega ni veikilai soti sara tu vakavoleka. Sa dina. Koya oqo ni keimami sa mai umani tiko ena dua na isoqosoqo vaka e veivolekati sara na gauna ka vaka ga da veitacini dina tu. Ni yaco eso na leqa da raica ni totolo sara na veivukei e mai vakayacori ena vuku ni veika e yaco tiko ena neimami draiva voli ena veisiga. Vinaka vakalevu sara, turaga tau, na kena tauyavu na soqosoqo e vure sara mada vakacava na kena vakanananutaki me bucini e dua na isoqosoqo ni Boys ni Lau, ka dau vakatokatoka na Boys ni Lau. Vinaka vakalevu Taumika, na Boys ni Lau sega wale ga ni keimami lewena na gone ni Lau. Sa dina. Vica toka na gone mai na veiyasana. Keimami sa mai umani vata tu ena soqosoqo vinaka oqo. Na kena tauyavu ga laurai ni levu vei keimami me draiva wale tu ga. Ka keimami sega ni taukena tu e dua na tolili me vaka era cici tu ena veisiga. Sa dina. Kena nanumi me bucini na soqosoqo oqo me yaco e dua na gauna me keimami sa na vakatolili taucoko na draiva tiko oqo ena soqosoqo ni kabani qo na Tiko Kece. Sa dina. Kena ibalebale na gauna oqo levu vei kedatou na veiwekani tou draiva tiko, se bera tiko ni tou vakatolili. Dina, donu toka na qori Taumika. Right. Laurai ni se sega toka ni taukeni e dua na ka. Dua na ka e dredre toka me da raica ni dredre ni da volia mada ga e dua. Dina sara. Io. Na kena sagai tiko oqo baleta ni laurai ni o taukena e dua e kauta cake mai na nomu bula, na laveta cake na nomu bula ni matavuvale. Na ka o vinakata ena rawa ena veisiga. Dina sara. Mai na nomu draiva wale tu ga, so na gauna e sega na vanua mo draiva kina, sa na mai tu wale tu ga yani. Right. Io. Vakabula tu yani vei kemudou kece sara na draiva ni Tiko Kece Taxis, dou sema tiko mai, vei kemudou kece sara na Boys ni Lau, dou vata voli tiko mai ena siga vinaka nikua. Ni sa tiko na kabani na Tiko Kece Taxis, dou qai nanuma mo dou bucina na isoqosoqo qo se na club qo, na Boys ni Lau. Na cava e vakauqeti kemudou mo dou vakaduria kina na nomudou isoqosoqo Na boys ni Lau. Rawarawa beka ga na veitaratara, rawarawa na noda veimaliwai, vakabibi ni yaco eso na leqa vaqo, vakataura mada ni leqa nomu motoka. Dau so na gauna dredre toka ni da kacivaka me dua me vukei iko ni toka na club. Dina sara. Rawarawa sara, da sa veikilai toka ga, o qiri ga ni sa totolo mai na mai veivueti ena vanua cava ga o tu kina. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na noda vulagi tiko ena sigalevu vinaka nikua, na iliuliu ni soqosoqo se na club, na Boys ni Lau, ka vakarurugi ena ruku ni kabani ni taukei na Tiko Kece Taxi, sa ratou dau veivakaleleci ena noda vanua. Dua mada na noda cegu lekaleka ni oti oya, na qai tomani tale tiko na noda veitokani ena wase ni gauna ni Vakaribamalabala, sala ni kakaburaki na Viti FM. Viti FM, e kamica. Vei kemuni na sarasara tiko mai ena sigalevu ni veiqaravi nikua, rawa ni o na vakauta tale tu ga mai na nomu taro. Kevaka tiko eso na taro me baleta na kena cicivaki na ibisinisi ni taukei ena gauna oqo, se na veicava eso e dodonu mo na gadreva, mo na yavutaki vinaka kina, me rawa ni cicivaki kina vakavinaka na bisinisi ni taukei. Rawa ni o na vakauta tu mai na nomu taro ena Viti FM Facebook page Messenger ena sigalevu vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena sigalevu vinaka edaidai. Dua na gauna lekaleka oqo da na qai sema tale tiko ena retio, ena vuku ni neirau veitalanoa tiko vata kei turaga tau ena wase ni gauna ni Vakaribamalabala. Sara ga nikua na nodrau veitalanoa Mika Qalobula kei Jone Niubalavu, na iliuliu ni soqosoqo na Boys ni Lau, ena ulutaga na bisinisi ni kawa iTaukei kei na kena yalomatua. Na Vakaribamalabala ena Viti FM. E kamica, qai kati. Vinaka, sivi toka vei keda na 12 na 21 na miniti, vakabula tu yani vei Emori, e dua tale ga na draiva ni Tiko Kece Taxis, kabani vinaka vakalevu sara. Na sema tu mai ena sigalevu vinaka nikua, ena vuku ni kena digitaki toka na Viti FM, kei kemuni kece sara na draiva ni Tiko Kece Taxis, o dau sema tu mai ena sigalevu ni veiqaravi edaidai. Sa vica na yabaki na kena cici tiko mai na nomudou isoqosoqo oqo, na Boys ni Lau, kei na cava so beka e vakatatao se na challenges o ni sotakaya vaka iliuliu ni soqosoqo o dau lako curuma tiko ena gauna oqo? Vinaka Tomika, sa via va mai na yabaki na neitou cici voli mai na soqosoqo oqo. Sa dina. Vica ga na ka keitou raica ni mai vakatatao tu ni toso na dua na yalo vata ga. Levu na gauna dau yaco toka na dui yaloyalo. Sa dina. Dui kauta toka mai na nomu ausoni. E vinaka levu na gauna dau voli sara vakarawarawa. Levu na via da dau veitalanoataka ga eso na ka sa mani mai dau rawa tu kina na duavata ena ka e sagai tiko. Dina sara. Kena ikarua ga na ilavo beka ga. Right. Na kena dau sagai me soli e dua na ka me baleta e dua na inaki. Ko beka ga e vaka dau dredre tu na kena soli mai. Mani dau sagai toka vakaukauwa me so na sala tale dau vakayacori me rawa ni rawa kina na veika vakailavo keimami saga tiko ena loma ni soqosoqo. Sa dina. E levu era vakarorogo tu mai, era na uqi na yalodra, era na via saga me ratou yavutaka e dua na nodra soqosoqo ni bisinisi. Vakacava mada na kena tauyavu, e caka vakacava me dua e lewena yani, se sa dua vei ira na draiva na Tiko Kece Taxis e gadreva me lewena yani na nomudou club na Boys ni Lau? Vinaka Tomika, na ka ko me lewena na club e lako ga mai me kerea ga vakadodonu ena loma ni neitou, keitou dau bose tiko ena veiMoniti. Sa dina. Ke dau veilewena dau gole ga mai me kerekere me curu. Right. Koya me ga na ka keitou sa qai dau veitalanoataka ga. Na qai vakadewataki tale, vakadonui se sega na gauna mada ga oqo keitou sa via le 20 tiko na wiliwili ni club ko keitou cici tiko na gauna vinaka oqo. Sa dina. Mai vei ira kece na le 20 ya, e caka vakacava na nomudou kumuni lavo ena vuku ni kena sagai na nomudou takete dou sasaga tiko kina me na vakavotukana na nomudou club dou cicivaka tiko na gauna oqo na Boys ni Lau? Vinaka, na neitou kumuni ilavo levu na gauna keitou soli tu ga na veimacawa. Sa dina. Na cava ga o rawa ni solia. Koya sara ga na ka e yaco tiko. Vata kei na so na gauna keitou dau vakayaco kati, so tale na kumuni ilavo tale so vaya me keitou dau vakayacora. Me rawa ni tawa kina na neitou tobu ni ilavo e tiko. Sa dina. Vakacava na veitokoni mai vua na vuvale, vei ira na e vakatatao beka e so na vuvale ena vuku ni kena sagai me tarai cake na nomudou soqosoqo? Vinaka Tomika, so na gauna era dau batataro mai vale se sa levu na gauna keimami sa dau. Right. Dua tale beka ga na vuna ya keimami a nanuma kina me buli dua na isoqosoqo vaqo, baleta me ra rawa tale ga ni raica. Io. Na lewe ni neimami dui vale ni yaga tiko na neimami mai sota. Sa dina. Sega wale ga ni mai sota wale tu ga. Io. Cava na yabaki, dau yaco tale ga na neitou pati, vakayacori toka so na ka va. Ra sureti tale ga kina. Ra sureti tale ga kina na vuvale. Io. Sa dina. Ra wili kina na lewe ni vuvale. Right. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleci vei kemudou na Tiko Kece Taxis, vei kemudou na Boys ni Lau dou sema tiko mai ena siga levu vinaka edaidai. Vaka dou sa cici sara tu ga vakabisinisi qori turaga tago ena kena sagai me vakatoroicaketaki, me vaka na nomuni vakamacala, me ra vakatoroicaketaki na draiva. Era lewena tiko na nomudou isoqosoqo le 20 vakacaca, kei na takete tiko mo dou, me ra yadua sara ga na tolili. Ia, dou tukuni tu dua na kena itukutukuni vei keda na iTaukei, vakabibi mai na koro, qaravi tu na veibisinisi eso. O ratou sa vakasitoa tiko. Vakalailai ga sa sega, sa sogo tale na sitoa ya. Lusi tale na nodratou sitoa. O ratou tata levu sa dau mai na nona waqa ni qoli. O ratou sio tiko kina o ratou ya. Qai ya sa lusi tale. Sa tava tu i vanua, sa curuma tale tu na manumanu na waqa ni qoli ya. E dau tukuni kina na itukutukuni se na ivosavosa ni o keda na iTaukei eda sega soti sara ni tamata ni cicivaki bisinisi. Ka dau tukuni kina na ivosavosa ya ni bisinisi ni iTaukei e dau duri ga me davo. Ni vakamacala mada kina. Dina sara na itukutuku qori, Tomika. Levu na gauna da dau cicivaki bisinisi e vakatoka ya na kena irairai. Right. Vakabauta ni da sa raica oti mai, sa yaco mai na levu vei ira na wekada. O raica ni matai beka ga ni ka e dau leqa vei keda na kena maroroi beka ga na ilavo me baleta na bisinisi. Bisinisi tu na kena, da rawa ni tukuna mada e tu na ka ena vinakata me na saumi kina. Ko na kena sega ni dau maroroi rawa so na ilavo vaya me na taura na gone ni sausaumi vaya. Ko me ga ko dau vakaleqa na noda toso tiko ena veigauna. Levu na gauna sa wakai vata ga na ka ni vale, vata na ka ni bisinisi. Sa sega ni drau veiwasei baleta me gauna yaco mai kina na leqa e dua na ka vinakata mai na bisinisi. Sega ni drau ni da sauma rawa, sa mai da tu lala tale tu ga yani ena levu na gauna. Na vakalevu sara turaga tau, na nomuni veibulagoci toka vei keda, vakabauta ni dua na ulutaga vinaka kau tiko mai na siga levu vinaka nikua vei keda taucoko sara na iTaukei eda saga tu meda vakacici bisinisi. Na ka qo i turaga tau, na cicivaki bisinisi vakabibi, era kilai tani kina o iratou na wekadatou na vasu. Dina sara. Ni da raica na noda vanua, levu sara vei ira era cicivaki bisinisi vinaka sara. Vakatautauvatataki keda. Levu vei ira era vakalori, lori vinaka, era vakavale vinaka. Ia da cakacaka vata tiko ga ena dua na valenivolavola. Na cava beka o rawa ni vakamacalataka kina kea? Turaga tau, dua na ka au vakaraica toka mai daru gauna balavu. Io. O raica toka duidui ga na noda mamaroroi lavo, e. Sa dina. Io, o ratou sa dodonu na tiki ni nodratou bula na mamaroroi. Mamaroroi. Io, na vakabibi na ilavo, e. Qai lako mai vaqo e dua na veisaumi sa tu na ka e sa biu tu vakatikitiki. Ena veigauna taucoko sara. Right. O kedatou ko na tikina ya sega, sa sega ni rawa sara ga ni oti vakadua na veisaumi e lala tale ga na taga. Oti sara ga vakadua. Oti sara ga vakadua. Sega ni dua tale ga e tiko vakatikitiki me baleta tale na gauna e tu ka tu mai liu, e. Right. A cava na nomuni vakasala vei keda na iTaukei ena tikina oya? Vakabauta meda dau tu vakarau, meda sa biuta tiko vakatikitiki na veika me baleta na veigauna ni mataka, e. Dina sara. Baleta na veibisinisi e cava ga da cicivaka. A donu me na biu tiko vakatikitiki eso na ka me baleta na veika ena yaco mai ena gauna ni mataka. Baleta kevaka e sega na ka ga na yaco, eda na gauna ga e leqa kina vaqo dua na ka vaka na noda bisinisi, sa koya sara ga ya. Sega ni rawa tale ni da na vueta cake. Right. O sa na tatara sara ga mai kei na kena ko sa maroroya tiko, e? Maroroya tiko, io. E dau tukuni tu o iratou na wekada tu qo na tabutara, e? Tabutara. Tabutara. Io, kedatou ko na tabutara ya, e vaka e dau rawarawa beka ni se cava. E rawarawa na nodatou ni maca mai. E rawarawa sara ga na nodatou tara, ni sa tiko rawa, e? Io. Vaka e dau vutivuti tau vei keda ni tiko. Io. E dua na soqo sa caka mai na koro sa qiri mai o momo, e? Qai lala tu, e tawa vinaka tu na tabutara. Tabutara. E sa koya sara ga ya, sa tarai ga, sa tarai sara ga na tabu tara. Ia vinaka vakalevu sara, turaga tau, noda vulagi tiko ena siga levu vinaka nikua, iliuliu ni club, se na soqosoqo ni Boys ni Lau. Turaga tau Mister Jone Niubalavu, noda vulagi tiko ni Vakariba Malamala ena siga levu vinaka edaidai. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na vakayagataka tiko na kemuni vakasigalevu ena vanua cava ga ni sema tu mai kina, ni bula vinaka ni sema tu mai na noda veivale ni volavola ena siga levu vinaka edaidai. E levu era kaya ni dodonu meda vuli vinaka, turaga tau, me rawa ni da cicivaki bisinisi kina. Cava na nomu ivakamacala i kea? Turaga tau, raici iratou na wekadatou qo na vasu, levu ira era sega ni vuli vinaka, e? Sega ni vuli vinaka. Io, so era na qase mai liu, era cicivaki bisinisi tiko ga. Ra vuavuai vinaka na nodra cicivaki bisinisi. Right. Vakabauta na ka beka ga e kai kea na noda mamaroroi ga. Mamaroroi. Vata kei na kena yalomatuataki na cava sa tu rawa tu vei keda. Right. Io, kevaka e sega na ka kece ga e tu vei keda ni sa kedatou na iTaukei dau levu na gauna tou yalorawarawataka tu na ka, e. Io. Lako ga mai, lako mai dau veikerekere, da solia tu. Dina sara. Tou sega ni wasea tiko na ka me maroroi toka me yacova na gauna, veigauna e tu i matada. Baleta na veigauna vinaka vata kei na gauna ca da vavaca yani. Vinaka vakalevu sara, turaga tau, dua tale mada na noda cegu lekaleka ena Vakariba Malamala, ni oti oya na qai tomani tale tiko ena siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo tiko mai, na sala ni kakaburaki na Viti FM na 92.2 na FM, 92 na FM, 92.4 na FM, kei na 92.6 na FM mai Rakiraki. Viti FM, e kamica, qai kaci. Sprint is what it's all about. Sprint is what it's all about. Siga levu vinaka edaidai, rogoca kevaka tu na nomu taro, rawa ni vakuta tale tu ga mai ena Viti FM Facebook page, me vaka ni live tiko na veitalanoa ena siga levu vinaka nikua, live tale tu ga ena Viti FM YouTube channel ena siga levu edaidai. Vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi itavi vei kemuni taucoko sara dau vata voli mai vanua cava ga ni sema tu mai kina, ena kena digitaki tu na biau livaliva oqo ena siga levu vinaka edaidai. Vakayadra tiko mai o Josateki Rabici. Rabici, yadra, yadra. Vei Ski Tabu, Kai Delai, Ski Tabu, vinaka vakalevu sara. Akuila Tabalo, bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sarasara live tiko mai ena Viti FM Facebook page ena siga levu vinaka nikua. Kalougata tiko na vuku ni veitokani, vanua cava duidui ni sema tiko mai kina ena siga levu nikua, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena kena vakayagataki tu na ivakasigalevu ena siga levu edaidai. Kevaka tu na nomu vakatataro, gadreva beka mo na kila e so na ka me baleta na kena cicivaki tu na bisinisi ena noda vanua, vakabibi vei keda na kawa iTaukei, kila qo dau dredre mera dau wasea, o ira e tu vei ira e so na secret beka ni veika e so era kilai tani kina. Dina sara. Rawa ni o na biuta tu mai na nomu taro ena siga levu edaidai. Kakua sara ni vakawelewelewataka, marautaka na porokaramu oqo, dua nomu likes, react kina, share-taka nomu page, so na page ko lewena, mera sarava tale ga ira nomu friends na veitalanoa ni ulutaga vakarautaki na bisinisi iTaukei kei na kena yalomatua. E rawa ni tomani tale na ulutaga ya, se semati tale vakalailai, na bisinisi ni iTaukei kei na kena yalomatuataki. E? Yalomatuataki, ena qai rawa kina na rawa ka vinaka ena veisiga ni mataka. Sema tiko mai na 92.2 na FM, nomu taro biuta mai na kena levu, na kena vinaka ena siga levu vinaka nikua. Vakariba Malamala mai na 12 ki na 1 na kaloko ena siga levu sara ga nikua. Na nodrau veitalanoa o Mika Qalobula kei Jone Niubalavu, na iliuliu ni soqosoqo na Boys ni Lau, ena ulutaga na bisinisi ni kawa iTaukei kei na kena yalomatua. Na Vakariba Malamala ena Viti FM. E kamica, qai kaci. Ia vinaka vakalevu sara na bisinisi ni iTaukei kei na kena yalomatua, se na bisinisi ni iTaukei kei na kena yalomatuataki, mai vulagi dokai tiko kina ni Vakariba Malamala ena siga levu vinaka nikua, na turaga na iliuliu ni soqosoqo ni Boys ni Lau, ka ratou vakarurugi ena ruku ni kabani totoka ni iTaukei tale ga na Tiko Kece Taxis, mai dua toka na nodratou isoqosoqo, mani nanuma meu sureti koya tu mai me mai wasea tu ga e so na tips lalai ena vuku ni kena tarai cake na noda bisinisi na kawa iTaukei. Me veivuke vei keda eda saga tiko meda cicivaka beka e dua na noda bisinisi. Turaga tau, dua na gauna keirau a veitalanoa kei na dua tale ga na wekadatou qori mai Kabara, mai Lau, turaga qo e veiqaravi ena baqe, na BSP. Ka nodratou cakacaka me ratou dau vakasokumuna na stats ni veika eda rawa ka tu kina. Keirau veiwasei tiko, mani vakaraitaka kina o koya ni raici keda na iTaukei na gauna oqo, kevaka e dua e gunu yaqona ni valagi tu i tauni, e cawiri tu mai na koro, e sa dua na ka na nona loloma. Au qai tarogi koya, baleta na cava? Qai tukuna vaqo o koya, baleta ni raica o koya na noda na rawa ka vakabisinisi eda sa veiyawaki sara vakalevu vata kei iratou na wekadatou na vasu. Io. Tukuna o koya, na gauna oqo kedatou, e tou se saga tiko na voli property. Tou se saga tiko na voli vale. O ratou na wekadatou na vasu, era sa volia na vei city era tu qo ena noda vanua. Me vakataka na the Motor City. Taukena tu, era na wekadatou na vasu. Io, kedatou, tou taukei ni vanua, tou tukuna ni nodatou na qele, ka kece nodatou. Kevaka me sagai me tou na tautauvata kei iratou, ena rawa ni tara e 20 vakacaca sara na yabaki. Vakamacala mada na tikina ya. Au vakabauta turaga tau na dina taucoko na itukutuku qori. Right. Dua mada ga na ka tu leqa tu kina na kena, me baleta ga na kena tekivutaki e dua na bisinisi. Dina sara. Na ilavo. Right. Levu na gauna kevaka da lako yani vaqo na vanua ni veivakatorocaketaki tu qo na baqe ra tu qo. Ra dau gadreva me dua na deposit. Dina sara. Na ka mada ga e leqa tu vei keda na deposit, ni sega tiko, e. Koya kevaka tou sa sega ni maroroya rawa ni deposit, tou na qai lai toso vakacava? Right. Koya beka ga na ka levu donu me sa da vakavulici keda ga kina na mamaroroi me rawa ni da maroroya toka yani so na ka vaya. Right. Vakayalomatuataki ira na luveda ra tosotaki mai. Right. Me ra na vakavulici me ra yalomatuataka na bula, me kakua na vakasabusabu, na bula ni mamaroroi. Right. Ena veigauna e tu ni mataka. Na vakalevu sara, turaga tau, vakabula tiko mai o Adios Tui. Drau bula vinaka na turaga, totoka vakaoti na ivakamacala ena siga levu vinaka nikua. Vakabula tale ga vei Joji Sili. Vakabula tale tiko ga mai vei kemuni ena siga levu nikua. Ski Tabu, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati kei Josateki Rabici, Akuila Tabalo. Vinaka vakalevu sara na kena digitaki toka mai na VTFM me tokani ena siga levu vinaka nikua ena vuku ni nodatou porokaramu vakarautaki na Vakariba Malamala. Dua na malumalumu levu e cava o ni raica, rawa ni raica, me vaka ni sa cicivaka tiko na bisinisi qo vei keda, e so era tukuna, baleta ga ni o keda eda tamata yalosavu. E dua ga e lako mai, eda sa na solia tu yani na ka. Ia, ni o ni sa cicivaka rawa e dua na nomuni bisinisi qo, sa toso vinaka tiko. Vakamacala mada na tikina oya. Vinaka Tomika, ni da cicivaki bisinisi, vakabauta dua beka na ka me da sa yadrava na kena cicivaki na veisiga, right, na veika e rawa mai kina, io, veika e me saumi tu, dodonu me wasei ga vavinaka ena veigauna. Ko sa vakamacalataka oti. Right. Me sa tiko ga na ivurevure ni noda ilavo me sa sabai tu. Ni kena baleta na noda veibisinisi na veika na gadreva. Dina sara. Vata kei na noda bula ni vuvale me sa wasei tani ga mai. Right. Me rau duidui cici ga ena rawa kina ni rawa na veika oqo. Vata kei na mamaroroi ga, au kila, e kina badua. Usutu ni noda itosotoso. Right. Ena veigauna. Vakanuinui vinaka tu yani, vakabauta ni veilauti vakalevu na itukutuku, kena ibalebale, turaga tau, e sega ni dua na ka e dredre. Sega. E rawa kece, ia, right, sa vakatau sara ga vei iko. Levu vei keda na iTaukei eda dau rerevaka me da dau gole yani ena veivanua eso era tu qo, ra dau solia tu vei keda na veivuke, me da laki loan mai kina. Levu vei keda e vaka, au dau masu. O ratou sega ni vakasuka ena cakacaka qo, e. Ni ratou sa saga e dua na ka, ratou na tukituki na veikatuba taucoko. Cava mada na nomuni vakasala ena siga ni me ra veivuke ena noda cicivaki bisinisi? Vinaka Tomika, au vakabauta ni koya sara ga na kena icakacaka ga ratou sa cakava toka ya, e. Me tu na tuki yani na veikatuba kece ga e tu. Me rawa ni rawa kina na noda kerekere. Baleta kevaka e sega, da na mai vakarorogo toka ga na veitalanoa da vakayacora wavoki tu ga, na sega ni rawa ga kina e dua na ka. Sa dina. Kevaka ga da na sega ni tara na mawe ni vako, na sega ni rawa ni da rawata na veika eda gadreva tiko. Kevaka me da vinakata na ilavo, da lako ena vanua veibaqe, da lai vakatataro kina, cava na kena iwalewale, cava eratou gagadre me ra na requirements beka eda kaya. Dina sara. Eratou vinakata me na rawa kina. Na vakalevu sara turaga tau, noda vulagi dokai tiko ena yakavi vinaka nikua, na turaga na liuliu, se na president beka ni club qo, na Boys ni Lau ka ratou vakarurugi ena ruku ni kabani ni taukei tale ga, na Tiko Kece Taxis. Mai na Tiko Kece Taxis, eratou sa fomtaka o ratou e dua na nodratou soqosoqo. Nodratou takete o ira na boys, o ira na cauravou kece era draiva tiko kina, se iratou na turaga era draiva tiko kina, mera na yadua kece na motoka. Me yacova mai na gauna oqo, sa yaco tiko vei na nomudou sasaga oya, sa rawa eso, sa yaco tiko vei? Vinaka Tomika, yacova mai nikua, lewe rua sa rau veiyadua toka na motoka ena gauna vinaka nikua. Sa dina. Rau cicivaka toka ni na gauna vinaka qo na nodrau dui tolili. Right. Ia, sa sagai tiko me na toso tiko me yacova sara ni keimami sa yadua taucoko na tea draiva tiko ena siga vinaka nikua. Sa dina. Vakacaca sara mada kevaka o rawa ni nanumi iratou mada ena siga levu edaidai. O cei so mada na cauravou, se o ratou na turaga ratou lewena tiko na Boys ni Lau, se na soqosoqo qo na Boys ni Lau Club. Vinaka Tomika, keimami, ko vakamacalataka, veiyacova tiko na lewe 20. Sa dina. Io. Keimami cavutu mai na dui yasana kece sara. Keitou via lelevu toka ga na gole mai na Yatu Lau. Sa dina. Lelevu mai na Yatu Lau. Io. Na vakabula tiko vei cei na turaga koya, o Seko. Seko. Seko, vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua ena wase ni gauna ni Vakariba Malamala, malo bula turaga tau. Baci message tiko mai qo o koya. Loloma bibi tale tu ga mai vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale tu ga ena loma ni basi ni Nadawa, Nepani. Oqo na basi ni DCs. Vei Roko Tamadralevu Voland, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Bula, bula, vinaka. O Emori tale ga. Sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Ia, na cakacaka vakadraiva, na cakacaka vakadraiva taxi. Qo e dua na cakacaka e rawa kina na bula ni vuvale. Tiko tale ga kina e so na dredre e lako curumi, se so na ka e rawa ni vakatatao ni noda rawata kina na veika vinaka ena veisiga ni mataka. Ni vakamacala mada kina. Vinaka, na draiva ko beka ga, na ka levu beka ga, so na gauna so na pasidia dau ra sega toka na vinaka na nodra ivosavosa. Sa dina. Io, so na gauna da dau sotavi ira, e sa ka ga ni vosota. Right. Ena levu na gauna. So tale ga na gauna na draki beka, so na gauna da dau lakova. Vata kei na vakabibi na gaunisala tale ga tu qo. Sega soti sara toka ni dau veivuke ena kena cicivaki toka na bisinisi vaqo na taxi. Sa dina. E beka ga na veidredre eso e lako curumi. Io. Na vakabula tu yani vei Emori, o noqu kabani qo, turaga ni Vugalei. Draiva tale tu ga koya va na Tiko Kece Taxis. Na bogi sa tukuni vei au dua na itukutuku. Au sa vaqo, ia sa koya mada ga ni tukuni va na retio na itukutuku qo, baleta ni de na qai lai. Ia, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tale 19 na miniti me 1 na kaloko. Ena siga levu vinaka nikua na Vakariba Malamala, na qai lesuvi keda tale mai ena dua na gauna lekaleka mai qo. Viti FM, e kamica qai kaci. Na vakalevu sara, sema tu mai ena siga levu vinaka nikua, marautaki tu na vakasigalevu ena siga levu vinaka edaidai. Vakabula tu yani vei kemuni na se qai sarasara tiko mai ena siga levu vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni noda digitaka toka na wase ni gauna oqo me ia tokani ena siga levu vinaka nikua. Nanuma tiko na nomu taro, rawa ni biuta tale tu ga mai ena Viti FM Facebook page, Messenger ena siga levu vinaka nikua. Vakabula tu yani vei ratou na ilala qo, tou bula vinaka na sema tu mai qo, Seko na ia Fatai. No, keep quiet, please, kai delai. Raica, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena siga levu vinaka nikua. Otioti ga ni wasewase, da na vakarorogo yani qo, ni bera ni cava tale tu na noda Vakariba Malamala ena siga levu vinaka nikua. Vakabula tale ga vei Emori, Emori Moli Veitavi. Kerea tiko koya na sere ya. Io, na sere ya na qai lai lagati ga yani vei kemuni. Vakanuinui vinaka tu ena vuku ni veisemati. Nanuma nomu likes, nomu share, share-taka nomu page, so na page ko lewena me ra sarava nomu friends na italanoa ni vakaduri bisinisi ni, okay. Sema tiko mai ena iotioti ni wasewase ni neirau veitalanoa ena dua na gauna lekaleka sara ga oqo, e. Nanuma tiko, dua nomu likes, dua nomu share ena siga levu nikua, marautaka tiko na porokaramu ena siga levu edai. 12 ki na 1 na kaloko ena siga levu sara ga nikua. Na Nodrau Veitalanoa o Mika Qalobula kei Jone Niubalavu. Na iliuliu ni soqosoqo na Boys ni Lau. Ena ulutaga, na bisinisi ni kawa iTaukei kei na kena yalomatua. Na Vakariba Malamala ena Viti FM. E kamica, qai kati. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena siga levu ni veiqaravi nikua, turaga tau, nodaru veitalanoa tiko qo, vakau mai qo dua na itaba qo na junction sara mai Namaka Public, mai Nadi. Yaco toka kina dua na vakacalaka ena gauna sara ga daru veitalanoa tiko kina qo, kainaki tiko la qo ni dua na classic bus. E cumuta sara toka ga yani qo na lomaloma dua ni gaunisala. Koca tiko kina na lawalawa, volekata na duru mai Nadi, ena siga levu vinaka nikua. Vei kemuni na sema tiko mai Nadi, kevaka o ni vakila tu na osooso ni gaunisala mai Namaka ena gauna qo. Ia, e dua na classic bus e coqa toka. Ladeva yani o koya ena veimama dua ni gaunisala, na vanua tiko kina na lawalawa. Sa ladeva yani na basi qo, tukuni tiko ga mai vua na message qo, rairai via takoso beka na classic bus qo. Kamica na qaqarauni, turaga tau. Vakacava mada na ivakarau ni vakau lori, ni yaco na vakacalaka ena dua na lori, ni ena tiko ena loma ni nomudou isoqosoqo. O, me vaka qo, o cei ena dodonu me na sauma se me na qarava na damage, o taukei ni lori se na soqosoqo? Vinaka tau, na lewe ni tou soqosoqo sa dau, kevaka e dua e yaco na vakacalaka vua na nona motoka. Right. A dau tiko na veivakadonui me tara mai na ilavo ni soqosoqo. Sa dina. Repair kina na nona motoka me qai sausaumi na gauna sa cici tale kina. Sa dina. Na dua na veivuke keitou biuta tiko me rawa ni vukea na soqosoqo. Right. Na lewe ni soqosoqo me kakua ni davo toka vakabalavu na nomutou lili. Mai vua na tiko kece taxis, dau le 20, e dou sa lewena tiko na Boys ni Lau. Sega wale ga ni o kemudou na wekadatou mai na Yatu Lau dou lewena tiko. Vuqa tale na boys, se na cauravou, se na turaga mai na veiyasana era sa lewena tu na nomudou isoqosoqo. Kevaka e so era draiva tiko ena tiko kece, era se bera ni kila vinaka sara na iwalewale ni nomudou cicivaki ni nomudou isoqosoqo. E cava rawa ni, kevaka era gadreva me ra curu mai, na cava me ra cakava? Vinaka tau, tu ga na veitaratara mai vei dua ga na lewe ni tou soqosoqo, ke rawa ni kauta cake mai na gauna ga keitou dau bose kina ena veisiga Moniti. Dua na vinaka. Qai dau mai vakaraitaki kina, keimami qai dau lewa vata na cava e vakaiotaki se sega. Right. Ko beka ga na vanua e yaco kina na veika e dau kau cake mai. Sa dina. Iotioti ga ni nodaru taro vei keda ena siga levu vinaka nikua, levu era vakarorogo tu mai qo, era marautaka sara tiko vakalevu na veitalanoa ni kena cicivaki na bisinisi ni taukei kei na kena yalomatuataki. E dua na iyau e dodonu meda taukena na tamata tabusaka yani ena vuravura oqo, na yalomatua, e rawa ni na qai cicivaki vakavinaka kina na veika taucoko sara daru veitalanoa tiko kina ena siga levu vinaka nikua. Iotioti ni nomuni tukutuku, nomuni vakamacala kei na nomuni vakasala vei keda na kawa iTaukei vakarorogo tiko ena siga levu nikua, eda gadreva meda cicivaki bisinisi. Vinaka Tomika, au vakabauta na ka beka ga da rawa ni raica nikua na cava sa toka rawa vei iko. Kena dina ga mo maroroya mada ga. Sa dina. Maroroya na cava na bisinisi lailai o sa cicivaka toka. So na gauna da dau nanuma me lai yaco sara me dua na ka levu me da rawata mai kina. Qai rawa ni da ka, sega, keda tekivu na ka lalai. Right. Kevaka da rawata toka 5 na dola, 10 na dola, 20 na dola na bisinisi sa da cicivaka toka, da dinata toka. Kena itauyavu sara ga qori, na qai lai rawa kina na ka lelevu mai vua na ka lalai keda rawata toka yani qori. Sa dina. Vinaka vakalevu sara, turaga tau, na nomuni gauna ena yakavi vinaka nikua, na vakabula tale tu ga yani na sere ka tarava oqo, me qai nanumi vua na nodratou, se na nomudou marama vunivola. Na marama ni Vunaniu, sega ni guilecavi tale ga o tamai Esther kei Lui Tukana, sema sara tiko mai Niusiladi, o Josateki mai Seattle. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Ni bera ni dau cava, dua tale na nomuni tukutuku. Ko beka ga ya, vakanuinui vinaka tu ga yani vei ira na Boys ni Lau ra draiva tiko na siga levu vinaka nikua. Right. So ra yadra bogi tiko, sa dau tosotoso qo. Vakanuinui tale tu ga yani vei kemuni na lewe ni vanua ni vakarorogo voli mai ena veitalanoa vinaka oqo. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, noda vulagi tiko ena yakavi vinaka nikua ena Vakaribamalabala, turaga tau Jone Niubalavu, na iliuliu ni soqosoqo na Boys ni Lau, vakarugi ena kabani na Tiko Kece Taxis, ena iulutaga vakarautaki vei keda, oya na bisinisi ni taukei kei na kena yalomatuataki. Au me baleti iratou na Boys ni Lau ena nodratou cakacaka ni solesoletaka.